Ken ga na dangi maremu, duwanŋen dangi yen palle katta a sumpun kanŋa kuŋani, a faban kanŋa jagili, a taxuroxen ŋa France, a golɲallemmo. A ga do soro be ni ga xaran, ga ɲi xaranŋa dome. A batallemmo a do ku be ni ga ɲi batini dome misidun ŋa. O na me simmandi. Fana be o ga me simmandi na yi, ken ni ya a ga kara a waxati ke be noxon ŋa. Kalle su ga na ri ke waxati noxon ŋa, haqilun ga tele katta masibo ke be terente nga ɲi ɲin kamma. A ni wo, o na ta yani, a fe wo, o na ta yani. Musilime su ga n xaw ke be tunu na xara bakka ke yi na a talla legundi. Ken ni ya kalle su nta ɲaana sababu ga nta yi. Sere su nta kalla sababu ga nta n kalle. Yogo xalle na ɲa ke watte be ga terene kundu, ma watte tana ga rini. Yogo xalle na ɲa watte be ga jama ɲa karni, ma a na ɲa watte be a ga yanqana sere baane ya kamma jaman noxo. Xa fi be xulle labante nga musilime su da. An kara kota nga na ri su. An ga kalla an caxuraxe ɲa kamma ba. An ga kalla wotonintane ɲa wure ba. An ga kalla virus ɲa wure ba, coronavirus ma ken tana. An kara kota nga na ri an kalla ya ta. O maxa kalle ke do fi ke yetumey. Kalle ke wona ra gara kuto ɲaani a di satu kutunte ɲaɲi. Sababu ke kunŋa o ɲa tu nanti o kalla. Xa sababu be ga baane su karno noxo ŋa nta tu. Wona maxa hawje. Sere sate gama kiɲe anta kalla. Sere be sate ngana kiɲe yani a ga kalla. Fo gana sere kari, wona ti fo ke ɲa a kallen da sababu. Masibo ni nga terene kunŋa. Yogono woyi sababu nintu, yogono nti sababu nintu. Ku be no gi sababu nintu, woni taxandini taxandu filliya. Sababu ni be ni ga tini danŋa asbab maddiya. A do sababu ni be ni ga tini danŋa asbab manawiya. Asbab maddiya, sababu ni be ni, fini be ni ga sigi ga ri, o ga fini kutu. An ga na terene be danŋa mulli, woto ni ɲaane. An ga na ɲi segene noxu gille ya mulli, a na maxa xenu. Noxu gillen cegeye, sababu ɲaana xennenda. Woto ngebe nga kille be, sababu ɲaana tampondenda. Yimbe nga noxu be a mulli, a na maxa xenano. Jigabe nga noxu be Alla ganta xinena mulli, a na maxa yole. هذه أسباب مادية مخصوصة. Alla do ɲamariya, wona du tango kun sababuni. Sere be a ga na Quran da sariya ngar fumbe ko. Nan tangana ro fo be noxonŋa. Kamen noxonŋa 80 do sego, 90 ma 99. I sanci ngam ma xannan toxey. Sariya noxonŋa nta tele na loke. Misale, fanŋen pakka nga na ɲi, xinanbali nga na yanqa noxonŋa, o ra yetini 90% anta bakka noxo. 99, kamen canci noxonŋa, anta bakka kalla. Sariya nga harami, ken bire ken xinanbali dangana ɲanqa kenji. Xa daga xinananda. Golle be sere be ra ganta dangana dabari. A gan karniya. A daga sere nda na dabari, ke be ra ga dabari a ganta karni. A harami an ke maxan be ra ganta dabari, nangana dabari so gan karni. Kenŋa, a ya mana ni coronavirus ke be ga sanqi. O xirisu be ni, duna dun xirisu ɲa ga no ga di ro du kamma. O ga tini danŋa président ni, ministre ni, député ni, ma maire ni, Autorité ni kusuwani. O ga di sigindi nanti i no sahan koroso da. I no naburun killun korosi. I no bire moxonin koroso da. Bone ga na ɲirini, i no naburu be gi kittunŋa, i ni wutu i nan gamo bone ke o da. Kun ga na sefe be ko xorna tarinka. Masibo li waxati, me kutandi waxati fatike. I ga na ti xoronan taxu, xoronan taxu. I ga na ti xoronan bogu, xorona bogu. I ga na ti waxati kebe, xoronan maxo kittu ɲimeni ro me kittunŋa. Sariyan noxonŋa. Fo wajibinŋa a wa xenne. Selle ga na ɲi, yonkin ga na ri xatarunŋa bire be, wajibi ke debarindenti. Kun xayida ni ŋa no. Ke ɲan cigi soron ga na ɲi jihadunŋa, salle ŋa nan cigi, wajibi ɲani. Salle ŋa nan ŋuru ko, wajibi ɲani. Xayilla ŋa na ɲi jihadu noxo ɲa ŋa na jimi xonno ŋa n karni. An ga na sigi sigira xabane xonno ŋa n karni. Allah ti ya yella ga na ɲi xa ga na kanu فرجالا أو ركبانا. Xa terento ɲimme nan calli. Xa setunto ɲimme nan calli. Idan, bati dingiro ku be ni xay ga to maxa dagiya. Sefen gebe gebe mpaga ko ŋini sasa. Soninkara, aw gello o masibo ŋa lenki. Tuwanun do tuwaxun toxo, tuwan balini maxa. أنصاف أهل العلم, tuwaxun jinnaxanen cikkano. I da tuwaxun pangen kutundano ŋa, i di raqqen bagu sefen cuyi. Dinan xirsu ɲano maxa. Kun ga no wara golle su kamma dinanŋa. Har xata u ɲa ga na ɲi, wajibi ɲano kamma o na tambihun dabariya. Xi ga no ɲamri nan to na dabari, a wajabe wo na dabari. Jama lanta telle, jama falle ganta kane, toxo kane falle. Fallanken ganto toxo kanan ken palle. Jama lanta telle kane. Jamane lanta sirono. Jamane xirisen ga na fumbe kutu. Fallanko nga tini bara. Tuwaxu ke yimme noxonŋa. Labudda soro be ni. Allah ga ma seye kiniya, ga ma sembe kiniya, i ra ga ijtihadu dabarini sariyan noxonŋa. I na soron terinka, soro be ni Allah ga da ken cemben kini. I na me soxi yimme, yogoni na ta anta telle, yogoni na ta telle, me ken xaranŋe ke, a tege duguri ɲana kenŋa. Ijtihadu ga no kusu, manga da digamu filli ɲi tuwano maxayno. Ken madam ɲana fo bure abada. Bati dingiro ku be ni ga tini taxi. Ay, aya xe, gandi ɲi kafirni kuwa gandi ke maaluma kino i sasa. Coronavirus. Nanti soron gabon ga na me ɲi no kusu. A ga na ɲi sere bane ya, a ra yi jama ke suragana. Wara ay tini, o nta yi mo ga na mugu musilime dunteŋe gani. Me digame ke, lenki kota ke kutanden ta kam. Sere bane na kini soro 10 ya, woy mene wari, ken kota Italie, serende du kari, bawoni a ma, a faba, a yaqqe, a dale ɲaxare, a kammu mancusu, i su kara. Kafiri ɲana ken, a ra nti fi wala lay, a da du kari.